Son, Daddy, what are you listening to? That's Carlos music. Go and grab some basement speakers in my car's boot. I bought them yesterday for that man. I hear that he dropped something massive, huge. The big song. It's called Hogo. Okay, Daddy. Greetings to the world. Yeah, this is okay Rasmus and talking. I'm back again with another reaction as usual. Pe, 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 pe. Kezwo. I'm back again with another reaction. Ya ndo vhuya na ivele tshileme tshihulwane nga maanḓa. Ivele tshileme tshihulwane nga maanḓa. Musi kha maṅwalo vhona mukala ri tshi ri ni fhethu vhupo na tshifhinga ri vha ri tshi khou amba hezwinoni. Ras Fireman Carnegie. Fireman. Funanani Nunga ndi vhanna vha maipfi a ṱoṱona. He comes or he's back with another bang. It's called Hogo. Like bro, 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 bro. Hezwi ndi tshi khou amba uri ni ri tshi amba nga zwithu zwi no pfi fhethu vhupo na tshifhinga. Eish, no man, no man, no man. Now huna phosho hafha fhethu. Let me close, let me close up, let me close up. Close up. Eh? Close up. Yeah, ne? Tshi ri close up wa ngo thoma humbula zwiṅwe zwithu. Okay. So, zwone ndi tshi kho ḓi amba zwone ndi zwo uri Ras Conley, yo, he's back man with this song. It's called Hogo. Arali tshi khou amba nga Hogo vhana vha mukalaha. A ri ḓivhi uri why kana the concept behind this song ndi ifhio. Cause Hogo ndi ngoma ya Tshivenḓa ine ya vha uri i tshiniwa nga vhanna fhedzi. Ine ndi muḽa zwavhuḓi vhuḓi ndi muḽa kana hogo. Hogo ima vhuria fhedzi lune murahuni hogo ya sa tou ima vhuria vhuṅwe na vhuṅwe ṅwaha muṅwe na muṅwe. Ungari ya i tshi ima ṋaṅwaha ya fhira ṅwakani ya ima mbamakwani. Lune hogo ndi ngoma ya Tshivenḓa ya vhanna ine tshipikwa tsha hone ho vha hu nḓila ya uri ni a zwi vhona zwi fana na musi arali sa tsumbo arali na rwiwa nga tombo ya arali ndi shumise iyi nyimele na rwiwa nga tombo ḓuvha ḽi tshi khou fhisa nga maanḓa malofha a tshi bva a tshi vha khou a tshi khou a tshi vha a tshi to thunya tshiṅwe tshifhinga lune a u tshi vhona khonadzeo nnzhi dza uri tshiṅwe tshifhinga na muthu anga luza vhutshilo nga ndavha ya malofha u bva. Zwino nga nḓila ine zwa vha ngayo hogoni ndi hune ni tshiya ni a zwi ḓivha uri hu itiwa mini ndi nga si tsha to amba. Zwino tshipikwa tshihulwane tsha hogo ha uri ni musi hu na murotho kana hu tshi rothola at least na tshilonda tshine muthu u a vha natsho tshi a ṱavhanya tsha puta ngori mupo wone uṋe u vha u tshi khou mupo wone uṋe u shumisa zwezwo kha muvhili wa muthu. Tshilonda arali na vha na tshilonda hu vhuria tshiṅwe tshifhinga tshi a ṱavhanya tsha ita mini tsha puta u fhira musi hu tshilimo. Zwino ndi zwone zwine tshipikwa tshihulwane tsha hogo ho vha hu hezwo uri muvhili kana tshilonda tshe tshiḽa sa muṅwe tshi zwi ḓivha uri ni hu itiwa mini tshi ṱavhanye tshi vhuyelane. Fhedzi tshipikwa tshihulwane nga maanḓa tsha hogo, hogo ya sa itiwi thavhani i re tsini na miḓi ya tshi itiwa thavhani kule hu re na miḓi. Tshipikwa tshihulwane hu ndavha ya uri ni ndo ḓi zwi ṱalutshedza kha reaction ya Venḓa ḽi siho renda arali hu si ya muḓogwa uri ni ri tshi amba nga tshipikwa tsha zwikolo zwine zwa vha uri ndi zwa mvelo kana ngoma tshipikwa tsha hone ha vha hu ni bvisa kha tshiṅwe tshiṱeidzhi uya kha tshiṅwe. It's either hu ngavha u bva kha vhusidzana uya kha vhukomba kana u bva kha vhukomba uya kha vhubvana. Ungari vhubvana na vhukomba ndi zwithu zwithihi arali soko to khakha hanefho kana u bva kha tsha vhukomba uya kha tsha u vha mufumakadzi. Zwino hogo tshipikwa tshone tshihulwane tsha tsho uri ni munna ni tea u bva ngori ndi ni ṱhoho ya muḓi ni tea u bva na ya kha nyimele i konḓaho i vhavhaho hezwo zwithu zwoṱhe ni tshi vha ni tshi khou zwi itela vhathu vhoṱhe vho salaho hayani. Ndi ri vhuṱungu hovhuḽa that's why ni tshi wana uri na ṋamusi arali na lavhelesa vhanna vhanzhi vhane a vha ngo to ya hogoni ya ḓakani thi khou tou ri mini vho mara vhunzhi havho ni ḓo wana meaning kha kusetshele kwanga uku mara a dzi tou vha words loud dzine ni nga to amba uri ndi ni khou zwi vhona. Yeah, so ndi hetsho tshipikwa tsha hogo tsha uri ni ha u ḓowedza vhathu kana zwa zwino ni khou bva kha tshipiḓa tsha vhutukana ni khou dzhena kha tshipiḓa tsha vhuṱhannga kana tsha vhunna lune ni ḓo tea u bva na musi na vha ni khou ṱangana na nyimele ifhio na ifhio i konḓaho. It's either ni ḓo vha ni khou rwiwa nga phepho kana mini nnḓa ḓivhani uri ndi zwone zwi no pfhi munna hezwinoni ngori ni tea u vha ni khou shumela vha re murahu. So without any waste of time let's get into it. Track i pfhi Hogo vhana vha mukalaha Ras Fireman Conley a ri kwashe. Hu na murumba no khou sokou tutu a tutu a tutu nga tshirigei ri zwi vhidza uri ndi dzhembe. Ya ndi dzhembe, ndi mirumba, ndi ndi hetshi tshithu tshi no pfi dzhembe. So ndi ri ni ngoma yone ni pfa uri i na tshiafrika. That's what I love about this guy. Dancehall Igwe Ras Fireman Conley. U sa fumba zwi a vhavha mungana, zwa shavhisa khotsi yaṋu vha shavhela tshikhuwani. Ḽi khou vhuya kha ḽia ḽe nda ndi tshi khou ḽi amba. U sa ya muthu ane ha ngo ya hogoni ri ndi shuvhuru. Zwino u sa fumba zwi a vhavha, zwa shavhisa khotsi yaṋu. Ndi ngazwo hune kaleni hogo i tshi kha ḓi tovha hogo, vha tshi ri havhaḽa vhanna vha tshi khou fhira shuvhuru a ḽi tea u waniwa nḓilani. Shuvhuru arali ḽa waniwa nḓilani ḽi songo ya hogoni ḽa khou kwashiwa nga ndi migwabere, vhaṅwe vha ri migwabere, vhaṅwe vha ri migwebere. Ya zwino ndi ngazwo tshipfi ni hogo yo shavhisa khotsi yaṋu vha shavhela tshikhuwani, ngori ya tshi ima nga June lune vha nga si tsha kona u tsa nṱha na fhasi na zwiṱaraṱa, ngauri ni tshiṅwe tshifhinga arali na vhuya na vha muhulwane ra wana uri ni shuvhuru a ni ngo ya hogoni, na tshi vhuya na to dzhiiwa na to shavhiseliwa. Zwino ndi ngazwo tshipfi yo shavhisa khotsi yaṋu vha shavhela tshikhuwani vha tshi khou shavha hogo. Okay, ende hogo ya i tshi ḓivha na zwivhi na zwivhuya vhana mukalaha. Hogo yone iṋe ndo ḓi zwi amba zwivhuya zwone mathomoni uri ya tshi vha i khoni maanḓafhadza kha lutavhi lufhio, mara zwivhi zwa hogo hahu uri nahone zwivhi zwa ngoma nnzhi dza Tshivenḓa kana dza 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 mvelele, maṱamba maṱamba o vha hone ane maṱamba thaidzo khulwane o vho maṱamba wa semaniwa. I think na vho Joe vho vhuya zwi amba ya kha interview kana kha nyambedzano ye vha khou ita na muṱhannga ono pfhi Mulalo wa Tshikovhi, ya u ḓi zwi amba uri ni worst part nga ha hogo ndi maṱamba fhedzi. Ya the rest ndi vhona ungari zwo dzudzanyea. Vhadabe vha ṱoḓa halwa. Vhadabe ndi mini? Vhadabe ndi dzi alumni vhana vha mukalaha. Those people, we've been there before. And arali ri tshi khou dzhia heḽinoni ipfhi ḽa mudabe, ndi zwine nda dzula ndi tshi amba uri nga Tshivenḓa hu na ḽiambele ḽino uri a u aluwi muthu wa aluwa mbilu. Hezwiḽa zwithu ndi tshi khou zwi zwi tshi vha zwi tshi khou amba uri mini. Tshiṅwe tshifhinga ni nga vha muṱuku ndi khou zwi ṱumekanya na ipfhi mudabe hafha, ngori mudabe ndi vhathu vhane vha vho no ya hogoni vha tshi vho to ya vha tshi khou to u imela. Ndi vhane vhathu vhane ḓo wana vha khou isela zwiḽiwa vhene vhatukana vhane vha vha uri ni zwigwa mathukhwi, vhenevha vhane vha vha uri vha vha haningei hogoni. Zwino ndi khou ṱoḓa u amba uri ni Vhutshiloni tshiṅwe tshifhinga sa nṋe, ya ira ndi ambe nga nṋe personally, I lost my father, or my father passed away in 2009, right? But my grandfather, who is my mom's dad, he passed away in 2015. Lune kha heyo nyimele yo ita uri ndi zwi vhone uri hezwiḽa zwo pfhi ni tshiṅwe tshifhinga a u aluwi muthu hu aluwa mbilu, ndi zwone. Nga ndavha uri na khotsi anga vho lovha nga 2009 ndi na miṅwaha miṱuku. Khotsi anga, I mean makhulu wanga, vha lovha lini? 2015. Miyanga already hetsho tshifhinga vha vha sathu ḓivha nyimele ya u luza mini mubebi, ni khou zwi wana. Lune phelelo dzo no fhedza hu nṋe ane ndi vho fhedza ndi tshi khou vha vhudza uri oh, nyimele iso zwi amba hezwi, nyimele iso zwi amba hezwi, u sumbedza uri tshiṅwe tshifhinga u vha mudabe ḽi khou vhuya ndi hafha no tshipfi ni hu khou ṱoḓea halwa ha vhadabe, u sumbedza tshiṅwe tshifhinga kha vhutshiloni ya vha muṱuku mara na vha no no fhira kha zwithu zwinzhi lune miṅwaha a i ambi tshithu. Ndi hezwo zwine ra khou ḓo u khwaṱhisedza ipfi mudabe. Muthu muṅwe na muṅwe u a kona u vha mudabe kha nyimele yo imaho ngauri zwi tshi langwa ngori ono ṱangana na nyimele ifhio. So vhadabe vha khou ṱoḓa halwa, kha vha fhiwe halwa, kha ri kwashe vhana vha mukalaha. Nda khou ḓo khwaṱhisedza heḽo fhungo ḽa uri mudabe, mudabe ni a kona u vha mudabe regardless uri ni muṱuku kana hani. Hu tou vha uri mudabe vhoi ndi hezwiḽa zwine ra nga to amba uri ni zwi tonga industrial words, ndi maipfi ono shumiswa kha nyimele yo imaho ngauri. Ya na u tou uri industry ri vha ri tshi khou ambesa nga maanḓa kha nḓowetshumo, mara ndi khou amba uri mudabe ḽa vhuya ḽa ambiwa ḽi ambelwa nga maanḓa kha sia ḽa ḽa zwa zwithu zwa ngoma dza Tshivenḓa. Okay. Massive, massive, big tune, big things are going, my brother, big things are going. Wherever you are, you better sit and settle and listen to me, eh? Whoa, watch it. That's it, but I'm gonna, yeah, that was Ras Fireman Khanli. So without any waste of time, just go to description. Just go to description. The one zwidodombedzwa zwoṱhe vhana vha mukala, ḓo wana zwidodombedzwa zwoṱhe nga heinoni track. Nga heinoni track i hone kha YouTube, i hone kha iTunes, i hone kha dzi digital store dzoṱhe. So without any waste of time, I'm out here. Zwino tshikhala tsha u fhirelwa nga malwadze kha munna o yaho hogoni na a songo yaho hogoni, tshihulwanesa tshi vha tshi kha munna a songo yaho hogoni, nga ndavha uri hogoni hu vha hu khou bvisiwa lukanda holuya lu re phanḓa ha vhudzimu hafhanoni, lune uri hu bvisiwe holuya lukanda zwi thusa kha uri ni zwitzhili zwine ni nga ḓi zwi wana kha musi ni khou lala na mufumakadzi, ra ndi mufumakadzi not vhafumakadzi, zwi si dzule hafhanoni nga ngomu, ngori heḽia ganda arali ḽa sa bvisiwa ṱhohoni hafhanoni ya vhudzimu hu avha hu tshi nga ho mukala lune zwitzhili zwi a kona u dzula badi hafhaḽa. Zwino tshipikwa tshihulwane tsha uri hu bvisiwe ganda ḽa phanḓa ha vhudzimu ha munna hu vha hu uri ni vhudzimu ha munna hafhaḽa phanḓa hu dzule ho oma, zwine kuvhonele ko peyamaho ko vha kwa murahu musi vhathu vha tshi vhudzwa upfhi na ya hogoni ni nga si vhe na malwadze a no nga a phirela, a no nga dzi HIV and AIDS, zwine a si zwone, ni a vha nadzo. Hu tou vha uri ni tshikhala tsha uri ni vhe natsho naho nayo nao hayo malwadze tshi vha tshi tshiṱuku u fhira muthu ane ha ngo ya hogoni. So ndi hezwo zwithu nga hogo.